Salut tout le monde. Bonjour. Christophe Mandis, ménopause. Zegny raha hitanao voalohany koragna. Ménopausisation. Bon, i koragna za io. Fa regleglena tsendriky. Atao mazavazava, atao mazavazava. Mazavazava. Vou alinhar aqui. Brain. Food load. Sa. Voilà. Bonjour Tskadiabi. Salama tufkulahi, salama tufkuvavi. Mangan balatsara Tskadiabi. Ela zazatsy nangan direct Ela hela tsy niseho teto en direct teto. Faniani, c'est le moment. Kurkuranganga amtsika eto mamangivangi à travers ni téléphone. Voilà. Donc mamangivangi atsika diaby mangan balatsara koryali. Zayat tsara soranga zanahary sy ny rasina. Fahasalamagna aloha au topi, arengatagna, usalama, lalandava karaha zegny koa nareo jiaby zay magnaraka zay jeudi. Usalama somantsara, usalama lalandava. Satria ny fahasalamagna no voalohany kariagna amty fiainantsika ambony tany ty. Vatagna koa tsy salama, tsisy raha mety, tsisy raha manjary. Fa zegny aloha ny zavatra tegna important indrindra amin'ny fiainana dia ny fahasalamagna. Donc soragna zagnahary, soragna andrazagna fa salama tsara i transmena, i hortensia. De zao za vao mipoitra eto aminareo après je sais pas fa elaela za tsy nagnano direct. Tsy haiko mbiegna direct nakafarany fa en tout cas efa elaela ihany. Donc eto za magnambara anareo ampabe masoko fa tamin'ny latsinainy 27 novembre ny fitsingerana taona natirahako. Feno efapolo taona katroko i Ramatoa Tansmena. Feno efapolo taona 40 ans. 40 ans. Satria maro be zegny anareo par exemple olo sasany mivolagna hoe zay magnitra amin'ny taognonay oe magnitra amin'ny taognonay. Non. Je suis fière de mon âge et j'assume pleinement mon âge. Et ravoravo zaho na mezanzagnahary bénédiction na hatratra io taogno efapolo taogno io. Ary tegna afaliagna lehibe ho anahy zay natratrarako an'izay taogno. Zay indrindra no nagnanaovako fety satria za hatramizay magnano fety n'anniversaire madinidiniky fo agnatin'ny tragno, miinviter les amis, pas un truc na magnano sady miasa za. Fa sambany za nagnano fety tsy niasa fa nagnano fety ny sono grand complet tout raha jiaby complete agnatin'ny tao sambany. Nohon zay fatrakarako an'izay efapolo taogno zay. Voilà. Donc isoragna zegny anareo jiaby, anareo mpankafy ato agnatin'ny Facebook. Lay nagnamia firarintsoa, nagnano inty
nagnamia firarin-tsoa, teny mamy, teny teny mamy zay niresiko jiaby ary hitako jiaby message narô na tamile message na tam commentaire. Et désolé fa tsy tafamaly message narô jiaby tsaraikaraiky zaho. Tsy tafamaly message narô jiaby tsaraikaraiky fa eto za dia mamaly anarô jiaby amizay. Eto za tonga eto magnano fisoragna atsika jiaby. Misaotra atsika jiaby zay nagnome an'iregny teny mamy iregny. Voilà. Tegna important fiainagna be ny teny mamy satria teny mamy zegny magnamia olo courage. Teny mamy zegny mampatsaratsara fon'olo. Teny mamy zegny mampacourage olo araiky. Mety magnova fiaignan'olo araiky koa ny teny mamy. Voilà. Donc isoragna narô jiaby. Legny nagnandefa firarin-tsoa sy teny mamy. Hoany zay jiaby nagnandefa na teny mafaiky koa. Resinay fo koa e. Merci fo koa satria nandany fotoagna anao nanoratra raha tsy manjary amin'ny angovinao. Lindraiky fotoagna anao tokony nandehananao mamelony tegnanao, nandanianao taminaka, nanoratanao raha tsy manjary nandeha nagnasaha za fo anao. Misaotra anao koa. Isoragna zegny. Voilà. Donc, tsisy raha tokony andeha ampamenitra. Tsisy raha tokony andeha agnajotsoako taognanaka. Non. Fa fiera za. Misaotra Zagnahary. Tegna misaotra. Ny angatahigny mbola atoetoeny zio koa. Zegny ny raha angatahigny. Olo ava velogno. Zegny ny raha angatahigny. Antegna zio sorako za a 40 ans, za fa misy zafy aroe. Bientôt telo. Angatahigna amin'ny Zagnahary inshallah. Bientôt telo fa misy zafy aroe za am taognanaka 40 ans. Ary tegna bénédiction be ho anaka zegny. A 40 ans za maman'olo, a 40 ans za dadin'olo. Voilà. Zegny. Fiera za. De ho anarô koa zay intéressé ty ma za naveto mitondra t-shirt ty. Ty nivokotra vaovao ato lestako mazava tsara karaha igny. Izy io karaha igny izy koa midina au Versace za manko tia t-shirt malalaka be karaha reto. Karaha igny tanarô igny izy. T-shirt. Ho anarô zay tia t-shirt tansemena. Voilà. Ho anarô zay tia t-shirt karaha ty, afaka mipasser commande. Fa iangaviako lagn'olo ipasser commande izy ty tegna bonne qualité. Tsy rô t-shirt le matify fa le matevigny be regny. De arakaraka ny qualité-ny koa zegny ny prix-nazy. Karaha zegny. Fa izy zegny tsy rô le matifitify regny. Karaha igny, afaka asianao short hely agnatiny. Na afaka ataonao pantalon koa agnatiny. Anao fo mahay zegny anaovanao izy. Voilà. Voilà, i t-shirt. Donc, amezako eto numéro afahanarô mipasser commande ni t-shirt. Firy numéro nao? 032 70 148 43. Agny anarô mipasser commande. 032 70 148 43. Na Facebook Stefano de Sambirano. Agny anarô mipasser commande ny t-shirt izy koa lefa anarô mitansemena manjary tsoho tsy hitako message narô satria ndraikindraiky za ty maro hasa. Ndraiky tsy tafamaky message matetiky. Voilà. Ho anarô zay passer message, ho anarô zay passer commande amin'ny commentaire ndraiky. Zao de zao direct fazavanay. Ho anarô passer commande t-shirt karaha ty. Karaha igny ny afara. Ohatran'izao ny didiny afara. De ohatran'izao ny didiny aloha. Karaha zegny. Matevigny izy ty qualité-nany tsara karaha igny. Karaha zegny.
Voilà, voilà, voilà. Donc, zeng mis question, afin me rappelle que question. Numéro afin me commande un petit t-shirt Haïti, hein, qui a 032 78 70. Voilà, ça va être 10. 032 70 148 43. 032 70 148 43. Afahanoa, me commandem-lhe t-shirt. Anderson, ataoko hitahita marikiriky baka izy ahitanao izy jiaby fa masiro. Karaha igny izy. Karaha igny izy. Afaka ataonao basket. Ianareo kazaha ty tia sanjy hafahafa nakana ataoko amin'ny talon hely. Ndraiky bakibaka rano maivamaivana. Voilà. Afaka atao karaha igny koa. Sisisikinao hely karaha ty hoanareo zegny tia sexy sauce. Sexy tsara avao karaha igny somary misy de côté. Hita tsara le le raha tianao mise en valeur amin'ny aigninao, anao mahay izy, ino le raha tianao aboaka. Karaha igny. T-shirt matevigny, coton première qualité. Karaha igny. Igny izy. Signature soratra tao semaine tsy maventy be fa hely amin'ny sisiny eto fozinareo. Afaka ataonao karaha ty koa izy. Hoanareo zegny tia style-ndraha miakatrakatra tagnana. Comme ça. Fagnaivanao amizay somary ataonao hely na mandeha fara. Mandeha fara. Karaha igny. Fa mety aminao koa. Azonao? Karaha igny izy. Mety koa anao zegny karaha igny. Casquette koa afaka tsy ataonao casquette izy. Afaka ataonao cheveux normal, na cheveux naturel, na perruque. Mety fo koa. Karaha igny izy. Anao io zegny izy tsisy casquette. Karaha igny. Quoi? Afaka micommande oa. Zegny tiana commande. Toute couleur. Afaka micommande. Karaha igny zegny izy. Tsisy napoaka tany kaviny ty edy. Izy tsisy casquette. Après anao afaka magnano zay raha itiavanao izy jiaby. Couleur, misy couleur zegny tianao. Couleur zegny tianareo misy afaka micommande toute couleur. Toute couleur, j'ai dit toute couleur. Casquette quoi afaka ataonao ma chérie. Si tu veux être un peu plus genre, tu vois quoi. Ma casquette quoi non. Arakaraka ny style-nao. Raha jiaby mety adapté aminazy. Mety atao amin'ny talon izy, mety atao amin'ny casquette, mety atao sans casquette, mety asisikinao izy, afaka sisiky, afaka tsy asisiky, zegny tiavanao izy. Tout est parfait. Voilà. Magnandefa à la réunion. Ya nanareo la réunion. Zegny commande afaka magnandefa koa zay. Afaka magnandefa la réunion. Fa izy tio numéro igny nandifasanao commande igny. Sady misy WhatsApp numéro igny, Facebook koa Stefano 200 Mirano. Agny anareo magnano commande ni t-shirt. Tsara rako izy tiana za Tompiny Batia. Tompiny Batia za aminany ty. Ohatra koa anao koa commande, afaka koa mi commande karaha ty anao mety mivolagna koa aminaka hoe bon. Za commande karaha io asiako soratra aminaka afaka asianao koa hoe agnabony sahita ataonao hoe jaloxine ray boîte. De afaka asianao soratra afara ohatra hoe fanafody ny jalousie. Anao fo. Na afaka asianao soratra afara koa hoe jaloxine ray boîte. Afaka asianao soratra. Zegny soratra tianao aminazy afaka atao io. Mety asiagna soratra koa izy hoe omeko anao ny mahereza. Fa sary zegny karaha ty sarinazy. Afaka asianao soratra koa ohatra afara to ndraiky tagnana be hoe misoratra hoe mpandresy. Anao fo mahay mifidy. Voilà. Prix personnalisé.
arakaraka an'ilay tadiavinao zegny hanaovana prix-nazy. Zegny hanaovana hoe mila mipasser commande anao. Arakaraka hoe ino le raha tadiavinao, karakory tainao, ino couleur tadiavinao, eo zegny prix-nazy. Fa izy tsisy prix fixe be reka hoe tsy maintsy zegny hoe na zegny hoe. Fa arakaraka an'ilay tadiavinao izy dia eo no agnano prix-nazy. Commande tsy ela 3 jours fo t-shirtinao fa hazonao. Niany anao magnano commande après 3 jours fa opérationnel ma chérie. Voilà. Et once ka jiaby mo panipaningana agnabo ela amizay ty. Soara panipaningana ro. Panipaningana. Voilà. Donc, zegny fandeha t-shirt ianareo jiaby. Donc, teto malagnentara za ty nagnano tsy maintsy sarinao mazio. Na raha mombamombanao. Tsy voatery sarinaka arena chou. Mety atao sarinao, mety atao sarin'ny tsekinao, mety atao sarin'ny mamanao, mety atao sarin'ny zandrinao. Zegny sary tianao atao eo zegny alefanao aminay, zay amizay mi-exaucer vœunao. Zegny raha tianao ataonay. Fa tsy voatery ho sarinaka izy. Fa karaha ty fo zegny modèle le t-shirt. Izy tsy voatery ho sarin'ny tansemena fo. Fa zegny sary tianao atao eo afaka ataonao aminazy. Agny zegny le concept. Voilà. De zegny soratra tianao atao aminazy afaka ataonao. Donc t-shirt personnalisé à ton image amizay raha tiavanao izy. Ho an'le olo tia sarin'ny tansemena izy nanao maquillage ndrio. Za foana nanao maquillage kandroany. Za foana. Za nanao maquillage, za ihany nanao pose perruque sy ny tariny. Ho an'izay tia tansemena, tia sarin'ny tansemena, afaka atao sarin'ny tansemena. Ho an'izay tia sarina Yona Edge, afaka atao sarina Yona Edge. Ho an'izay zegny sary tianao atao zegny afaka ataonao aminazy. Voilà. Zegny raha atao aminany ty mety. Zegny style, izy ty koa afaka ataonao style, somary meza ceinture boka za. Ceinture rose. Na bleu. Afaka ataonao koa izy, somary ataonao karaha atanao style robe igny izy. Afaka serrenao ceinture koa izy, eto agnivony vaniagna eto, et ça donne complètement autre chose. Ça donne autre chose. Akory tantine Fabiola ino vaovao. Akory mbala maka. Ato dra koa mivarotry t-shirt ty. Sady magnano fisaorana nareo jiaby. Namonjy ny fety na resaka be ny fety. Mety ataonao sarin'ny Big MG koa tianao Andry Ravin, tsy problème. Zegny tianareo. Fa izy fo zegny karaha ataonay zegny zay tsy afaka mampiasa image-ny Big MG, tsofodrako gadran'ny Big MG. Azonao? Io bokadrako image-n'olo. Fa image-n'olo azahoagna lalagna afaka atao. Anao koa mangataka lalagna amin'ny Big MG, anao mezany lalagna hoe sarinao ataoko amin'ny t-shirt, afaka réaliser-nay. Agny zegny le raha. Zegny tianareo fo. Fa izy fo zegny t-shirt personnalisé amin'ny goût zegny tiavanareo izy. Zegny avy prix. Prix wa samy managna ny prix le raha. En fait mila magnano commande anao ma chérie. Mila magnano commande anao. Tanareo, asiako ceinture zao izy ty. Là, ça va donner complètement autre chose. Asiako ceinture, pack. Pack. Agny. Isso na ceinture. Mbala mety aminany fo. Ceinture somary malalaka fa. Tanareo, naty jiro. Mbala mety aminany fo. Fa izy fo zegny somary ceinture serré tsara. Ceinture raiky ty ko bokadrako raha. Ya iny. Agny izy. Agny.
Tanarô izy asegna ceinture. Voilà. Mbola mety fo. Zay raha atao aminany izy mety fo. Io izy. Karaha izy. Tanarô izy ceinture. Mety fo. Zegny raha ataonao aminany mety. Voilà. Donc, numéro tio igny fanalefako aminarô igny andifasanarô commande. 032 70 148 43. Facebook, Stefano De Sambirano. Agny anarô magnano commande nde raha. Voilà. Koviavy 40 ans. Karahanao io zandriko misôra Zagnahary tegna au top efa karaha Barbie princesse. Mais merci zokinakahy, merci. Merci. Voilà. Donc zegny koragnantsika e. Ke misaotra antsika jiaby départny koragnantsika teo moa resaka fisaoragna ny firarisoa narô tamin'ny anniversaire. Fisaoragna betsaka narô jiaby artiste namagna jiaby zay tonga namonjy tao. Maro tonga tao Farah Jones, tao Elidio, tao Roby, tao Rémi Branché Télé, tao Tantine Fabiola, tao iry Samkoany soragna, tao iry les Dalton et tout ça, iry Bob Tobias, iry Mbale, Armel, iry Michael Fitiavana, ro diable la troupe ro diable to diable namagna diable moi la famille moi efa mazava hoazy la famille diable fatao Paris tao Daval Trécor MC Kopa Mosavy MC Kopa Mosavy tao koa iry Miriela tao koa iry Black Monica tao koa iry Nachu tao koa iry namagna sasany tsy voatanisa heto fa isoragna narô jiaby am fô nakamantolo magnano fisoragna anarô jiaby regny. Bako isoragna koa ny traiteur net amin'io Meiza Manda seafood Manda i Meiza zegny izy no nagnano grillade à gogo ny fruits de mer jiaby isoragna anao Meiza zay niaraka niasa ary tam fônao nagnatanteraka an'igny fety igny tao koa meeting BBQ. Voilà. Donc misaotra anarô jiaby regny zegny alaigny tsy voatonogna za magnametsy igny fa miaikiaiky misy raha hela digna coucou nampagniry anigny jiaby. Voilà. De isoragna BDB koa ny partenaire anay bon za mafaina ro ambassadrice ny Softex donc zay tany misy tansimena tsy alany Softex misaotra ny Softex de Madagascar. De eto koa za mianonsy aminarô mbala io drako tap send mandifasa vola amy tap send mao code promo mena azahoanao bonus de 10 €. Code promo mena azahoanao bonus de 10 € am tap send amin'ny premier envoi jusqu'au 16 décembre anao magnandefa vola am tap send mahazo bonus de 10 €. 10 € am premier envoi. Ataonao code promo mena dia raha ohatra anao magnandefa 50 €, olo andifasanao vola igny mahazo 60 €. Raha ohatra anao magnandefa 30 €, olo andifasanao vola igny mahazo 40 €. Raha ohatra anao magnandefa 70 €, olo andifasanao vola igny mahazo 80 €. Mitombo 10 € zegny volan'le olo alefanao. Raha magnano code promo mena anao de mahazo an'izay bonus 10 € izay. Voilà. Et voilà, tsisy digna lesa santé hely hoe santé hely amizay amitsika jiaby. Hop là, c'est du vin chardonnay.
de rose. Vin masté. Vin blanc masté. Ça moelleux. Voilà. Donc, hein? Je pense. Mais il faut faire. Santé, les gars, chanter. Voilà. Kezeng drakwe zeng ni kuranganyani failaela matsikitsin tot tetu. Wana rose tieperi kararet, wana rose tieperi kuma faina ro drakwa dresse. Am tantine Fabiola fen. Zeng tieno karazangan diaby. Voilà. Bokomze sekadinga ko. Bon, o aveno sibe kwaza am samedi zoza u amana kara. De am nering weekend mangarka yingi no sibe. No sibe am discothèque 207. De bokom isumurengi bali a Jamanjari yangi. De bokomze le 10 ayima le 10. Raté le karaïne zembe ça la boka ko ito affiche. Voilà. De a miskoa aprenzini le 16 a Matsaran Brickaville de bako le 17 a Satavni Vavateni. Après ningamzei direction Mayotte. Ngatanga mzana harma taratas jabi mval visa. Après yini Mayotte à partir du 22 décembre. Karazing. Et yoko maintenant ce programme ça naro. Voilà. Zay mis ami de t-shirt no. Ya afkan passer commande. Afkan passer commande les t-shirts. Am numéro zay fana tokteo de sura tokyo commentaire yo numéro afana ro mangano commande les t-shirts. Voilà. Merci. Simba mararek sofini na rom kavin beyo. Ma yiv nga kavinti. Ma vent fuzufa pokati. Voilà. Sei. In daul mbola ci vorrei sakati tu. Ci vorrei sakati daul dans santé. Fora mahir luta sizak. Fufunan karam. Mami. Never. Mais c'est pas encore bien frais. Na age nandena nga no sport. Za imbalande ko faza mangarka fara. Zé porque mangan sport zé tita tat fa une semaine zé. Kod ko mangan bota vata ngati. Sam mangan sport zé. Tana rosa fanyo volga ele que pro rosso. Como rosso é. Mandet. Sa mangan squad. Kuma nunga hatwe na família fa bola pampan ganho. Sport. Manhevano diabos e pericatono. Itaku c'est top. Merci. Bon, bisous tout le monde. Ça va dire ça?
Ok. Bon, Zéaran Raisa Campani. Bisous, bisous tout le monde. Misota chica, diaby. Soranga diaby ni firarin Suzena Tonaro. Misota naro diaby, misota namanga, la famille, ou le diaby. Voilà. Donc, walam tui ayam ni TikTok ni Jalouxine. Voilà. Bye.